Mae fe'n rhan o pwy ydyn ni fel pobl Cymraeg. Dwi a yn holl ffrindiau sy'n siarad Cymraeg yn mynd i dymlo'n fwy cyffyrddus, yn fwy hyderus wrth wneud rhywbeth enfawr fel geni babi gyda defnyddio ein iaith cyntaf. How you start off in your life is just so important for women and their families. Mae defnyddio Cymraeg ar adegau pan mae'r stress levels yn uchel. Mae'n helpu dipyn. Os ydyn nhw'n yn gallu dweud, oh gosh, mae hwn mor ddiawchedig. Oes am gair Saesneg dwi'n pethau hwnnw, nag oes? Ni'n joio siarad Cymraeg gyda teuluoedd ni. Fel gweithwyr mae'n bwysig iawn siarad Cymraeg. Cymraeg dwi'n meddwl, Cymraeg ydy'n hartre fi, ac mae'n gynradd mawr ond ni'n gallu siarad Cymraeg a da ni yn gweld o'n bwysig i gychwyn bob un sgwrs Gymraeg. Ges i magu yn yr iaith Cymraeg, Cymraeg iaith cyntaf, a wedyn pryd ti ddim yn defnyddio fe, ti ddim yn gallu siarad mor dda, achos os ti ddim yn defnyddio fe, ti'n colli fe. Language is important, whatever language we may speak. Mae lot o bobl yn gwneud ymdrech i ddysgu Cymraeg, so mae angen nhw cael y cyfle i ddysgu'r iaith hefyd ac i gael ymarfer i'r iaith. A wedyn mae gyda ni'r pobl Cymru Cymraeg sy'n siarad Cymraeg, sy'n gyda hawl i gael iechyd a gofal yn iaith ei hunain hefyd. Gan taw Cymraeg yw iaith y teulu, iaith gyda'n partneri a'r plant. Mae fe yn bwysig iawn bod ni'n wedyn yn gallu siarad Cymraeg wrth dderbyn gofal gyda'r gwasanaeth iechyd. So dwi'n dysgu Cymraeg and I hope that others will too.